bini sudah, Ril ai. Ulun ingat jar guru, bila bini nyawa nang ai. Ini kata-kata sidin singkat, tapi ya paham ya. Ujar sidin, bila bini nyawa nang ai, jar sidin, membantu nyawa baibadat dan kada mahalangi nyawa baibadat. Pertama, jar sidin, bini tu taat. Yang kedua, bini tu kada mahalangi kita baibadat, jangan dikecewakan nang ai. Itu yang kuingat. Bila bini nang ai, jar sidin, taat lawan laki. Taat. Yang kedua, bini tu kada mahalangi kita baibadat, jangan dikecewakan nang ai. Kalau kita kecewakan, takutnya takecewakan urang yang baik. Boleh jadi bini kita itu wali Allah Ta'ala. Boleh jadi. Dahulu di Hadramaut, ada seseorang dari bangsa Bajalahban. Ada sebagian menyebut Bajalhaban. Bajalhaban atau Bajalahban sama aja. Ya, itu-itu jua urangnya maksudnya. Ada yang menyebut dialeknya Bajalahban, ada yang Bajalhaban. Bajalahban. Beliau ini adalah seorang yang sangat kuat beribadat dan alim di kota Tarim, di Hadramaut. Tapi Allah uji beisi bini pamamaian. Ha, jangan ikam kira bubuhan nang alim-alim tu bininya lain singa. Inya bila singa, bininya mesti singa. Rupanya, jangankan ini, lah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, bini sidin bila bamamai takeluar rumah Sayyidina Umar tu. Sayyidina Umar tu lah bila tatamu iblis, iblis beliung. Iya kalo? Sayyidina Umar ni bila lewat jalan, iblis kada mau lewat situ. Bilanya tatamu iblis, iblis menghindar. Iya. Sayyidina Umar dapatnya bini bamamai, Sayyidina Umar menghindar. Menghindar Sayyidina Umar. Pernah kalo kejadian tuh, ada seorang maadu bini pamamaian. Ujar nang laki, "Ikam tu," jar, "bamamai terus siang malam, ngomel aja. Kalo kupadahkan Umar ikam." Kan Sayyidina Umar khalifah kan? Khalifah kan, sidin kan khalifah nih. Dan ditakuti. Lah Sayyidina Umar tu lah, urang sembunyi-sembunyi hijrah kalo. Sidin kada. Sidin nah bawa pedang di pinggang. Imbah tu panah di belakang. Busur. Sembahyang dua rakaat di anu, di Baitullah, langsung pengumuman. Ujar Sayyidina Umar, "Eh, bubuhannya, isuk aku handak hijrah ke Madinah mendatangi, anu, hijrah ke Madinah. Barang siapa yang handak anaknya jadi yatim, bininya jadi janda, tunggui aku di situ." Hayo ikam, siapa nang handak anaknya jadi yatim, bininya jadi janda, tunggu aku di belakang situ. Artinya bapadah, aku lewat situ isuk. Handak hijrah. Bila ada yang menghalangi aku, siap bininya jadi janda, anaknya yatim, tunggu di situ. Oh iya. Lewat sidin, seikung kada ada yang nunggui. Mencari penyakit nah, nunggui ini. Itu Umar. Itu Sayyidina Umar. Mun kita kada usah gin pina sangar kaytu. Ceramah pina anu. Siapa yang tersinggung, tunggui di luar. Wah. Kalau pina bepaku sandal, kada kawa dicabut. Itu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ini lain, Ril. Sayyidina Umar itu pernah suatu malam sembahyang. Malam, sembahyang tahajud, nyaring. Tetangga tu nah, jaka aku di sini sembahyang wadah Helmi tu kadang-kadang. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaring malam, tengah malam urang guring nyaring. Ada Sayyidina Abu Bakar tu bilanya sembahyang urang di higa jua sakan dangar. Lalu urang baadu, "Ya Rasulullah, tu nah bila Abu Bakar sembahyang nyaman kami, bila sudah Umar nang sembahyang, aduh. Bila sudah Umar nang sembahyang, ah, pokoknya anu tu pang dah. Ribut bila Umar sembahyang." Nabi. Begitu dipanggil Nabi, jar Nabi, "Wahai Umar, wahai Abu Bakar, kudengar aduan urang." Nah, Abu Bakar baanu sembahyang, gamat bacaan. Bila Umar bacaan nyaring, "Kanapa, wahai Abu Bakar? Kanapa ikam bacaan gamat?" Lalu Nabi tahu ai. Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, baapa ulun benyaring-nyaring? Ulun ini sedang membaca sesuatu di hadapan Allah yang Maha Mendengar. Allah tu kada tuli. Baapa ulun benyaring? Biar ulun gamat, Allah tu kada tuli, Allah Maha Mendengar." Senyum Nabi mendengar, jar, "Bujur," jar Abu Bakar. Senyum Nabi. "Bujur, Allah tu kada tuli, Allah Maha Mendengar." Lalu Nabi menghadap Sayyidina Umar. Subuh, jam 3 nyaring. Ujar Nabi, "Wahai Umar, ikam kenapa nyaring?" Kam dangar kalo apa jar Abu Bakar tadi? "Ikam kenapa membaca nyaring? Padahal Allah itu kada tuli." Ujar Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, bujur Allah tu kada tuli, cuma nang di higa ni tuli. Nang di higa ini tuli. Ulun benyaring itu untuk membanguni urang-urang sekitar ulun supaya bangun beribadat kepada Allah di malam hari." Lalu apa yang dilakukan Umar? Dibujurakan jua oleh Nabi. Bujur, Allah tu kada tuli, di higa ni nah tuli berataan. Sudah nyaring toa tu kaya apa lagi? Sejak kada anu. Kan Sayyidina Umar, bujur Sayyidina Umar tu. Nah, lalu si lelaki tadi baanu, bebulik ceritanya. Lalu lelaki tadi berkata, "Ikam dingai bila masih ngomel, kupadahkan Umar." Oh iya. Jadi Sayyidina Umar tu ditakuti. Urang tu lah bila mabuk melihat Umar tu habis tahambur. Kada ada yang berani. Iya, kada ada yang berani. Kada ada yang berani Sayyidina Umar. "Ikam dingai, bilanya ikam masih melawan aku, ngomel, kupadahkan Umar." Apa jar yang bini? "Umarnya kiau sini. Umarnya kiau sini. Kadanya nang padahkan lagi, Umarnya." Bebinian belum selesai hari kaya apa ya? Ayo jar yang laki, kalau kaya itu aku datangi Umar. Datanglah ke Sayyidina Umar. Begitu handak mengetok rumah Sayyidina Umar, handak ngetok, sekalinya dalam rumah bini Sayyidina Umar bemamai. Ah, itu yang itu lah. Bini Sayyidina Umar ngomel. Sudahlah, begitu ngomel, keluarlah Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar keluar, ternyata lelaki ni bejauh. Jar Umar, "Sini ikam. Ada apa ikam ke sini?" Ujarnya, "Kada ada apa-apa ai. Ada apa-apa?" Ujar Sayyidina Umar, "Kada mungkin kada apa-apa. Baapa ikam ke rumah mun kada ada apa, kada apa-apa. Ya, ikam jangan main-main, ada apa?" Lalu bakisah, "Anu, bini ulun itu pengomelan. Jadi handak ulun adukan lawan pian. Sekalinya bini pian ganas lagi pada bini ulun." Hasil nomor kaya itu sudah ai, nang kaya itu pang binian sudah. Nah, si urang Hadramut tadi, bini sidin pengomelan. Mengomel. Kememuyakan, lalu si laki ini hengkang dari rumah. Hengkang orang. Anu, keluar dari rumah. Kada bepadah lawan bini. Model kememuyakan dah tiap hari ngitu jadi dangar. Tulaklah ke gunung, ke bukit. Di bukit itu ternyata ada orang yang juga sedang beribadat. Sudah ai, umpat jadi. Tapi sidin melihat orang nang beribadatnya tadi, bingung. Ini orang diperhatikan kada pernah turun, selalu di situ beribadat. Tetapi setiap waktu makan, makanan ada. Lalu sidin tanya, "Aku perhatikan sini ikam kada pernah turun, tapi setiap waktu makan, makanan di mana ikam datangnya?" Ternyata ujar para ulama-ulama ini, ujar yang di gua ini, "Kami pernah mendengar seorang lelaki." Lelaki itu ya si Bajalahban ini tadi, Bajalahban ini tadi. Maksudnya bahwa lelaki ini Allah angkat menjadi wali dan kami bertawassul lawan sidin. Kalau memang inya dia adalah wali Allah Ta'ala, maka tolong datangkan makanan kami. Allah bari kami makanan. Min indu, dari sisi Allah. Kami diberi makan dengan berkat wali tadi. Siapa nama wali itu? Ini namanya, sekalinya sidin. Ujar sidin, kok bisa? Wantar, wantar juga tersiar di karangan para aulia. Allah angkat lelaki ini jadi wali karena kesabarannya menghadapi bini. Karena inya sabar menghadapi bininya. Sabar, kada mengeluh dengan apa yang, itulah bini nang Allah bari. Kada mengeluhnya, inya bersabar. Allah angkat sidin jadi wali. Uma gembiranya hatinya begitu inya tahu di atas, ternyata Allah angkat jadi wali dengan berkatnya sabar menghadapi bini. Itu sampai hari ini bila pian ke Hadramaut, itu hampir pasti pian ziarahi kubur itu. Makam itu hampir pasti diziarahi. Karena itu dari perjalanan kita dari Tarim menuju Sewon, itu di perjalanan di pinggir jalan kan ada kubur sidin tuh. Bilanya pian suatu saat beziarah, mudahan teziarahi insya Allah. Jadi begitu bulik, sudah bulik ke rumah ini rencana handak berterima kasih lawan bini. Dengan berkat bini marah, akhirnya jadi wali. Setelah beberapa hari kada bulik, kada begaduh, bini mencari kada, pokoknya kada bulik. Begitu tahu pada wali bulik. Begitu bulik, bini di muka rumah bakacak pinggang. Berapa hari kada bulik coba ikam. Nang di rumah ja kena mamai, apalagi bahari-hari kada bulik. Rencana si laki ni berterima kasih, artinya berkat ikam ding ai nah. Ternyata begitunya sampai rumah, ternyata nang bini bakacak pinggang di hadapan rumah, di muka rumah. Lalu nang bini tu baucap lawan nang laki, ujar sidin, "Sekarang pian tahu kalo siapa nang maulah pian jadi wali?" Oh iya, sakalinya bininya pun adalah wali min auliyaillah. Itu dikisah di manakib. Jadi yang beisi bini pamamaian, boleh jadi bini kita itu wali Allah Ta'ala. Kaya itu banar lagi, handak menghibur diri ya, pang lagi. Jadi sabar ai, bilanya bini pamamaian, rela sabar. Boleh jadi bini ente tu wali. Sabar, urang sabar. Nah, ini bujur terjadi lah, ceritanya terjadi manakib ini memang ada. Jadi jangan remehkan kesabaran. Dan ujar guru, kita ini kadang banyak dosa leh. Urang bahari, para ulama-ulama dahulu, apabila mereka bini tu wani, bininya wani lawan mereka, bila bepender disahut oleh bini, maka mereka akan segera melihat hubungan mereka dengan Allah kaya apa. Mereka kada langsung menyalahkan bini, tapi mereka akan segera introspeksi, selama ini hubunganku lawan Tuhan kaya apa. Karena memang hukumnya, apabila kita tunduk hanya kepada Allah, maka Allah akan tundukkan makhluk di hadapan kita. Bila kita kada bujur tunduk lawan Tuhan, itu boleh jadi makhluk tu kada tunduk lawan kita. Ketika ada makhluk kada tunduk, berarti tundukku lawan Tuhan belum bujur, kaya itu mereka memandang. Jadi jangan cepat ja apa-apa bini nang disalahkan. Jangan, kita dulu bujur-bujur. Baik. Sudah. Jadi intinya kaya itu aja, bila bini rilai, pertama lawan laki taat aja, yang kedua kada mengganggu kita beribadat, kada menghalangi beribadat, jangan.